Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Gonçalves Manetelu, segunda liubá observa no koordena Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, tanba iha futuru atu alarga tan Portu Iawau Kitahara Mahata Oekusi. Tanba tuir Ministru Miguel Manetelu daudaun ne'e, Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun, servisu hamutuk ho Ajénsia Kooperasaun Internasionál husi Japaun, JICA, hala'o hela estudu viabilidade ba futuru atu dezenvolve tan Portu Iawau Kitahara Mahata Oekusi. Tuir governante ne'e katak Ministériu Transporte no Komunikasaun sei kontinua servisu hamutuk ho parte JICA, hala'o hela estudu viabilidade la'ós kompleta ona, maibé iha sasán balu presiza kontinua tanba JICA sei foku hela ba Terravel. Prezidente mai iha Portu Mahata ne'e, atu haree liu kondisoens portu nian, i mós husi parte ministériu atualiza hela informasaun ba Prezidente Autoridade kona-ba servisu balu ne'ebé iha futuru mai atu halo alargamentu ka atu aumenta tan be portu nia naruk ne'e. Liuliu para atu fasilita iha futuru, tanba agora só ba pasajeirus de'it, mas ba futuru se ita konsege ho JICA halo dezenvolvimentu, halo alargamentu tan, ita bele fasilita mós kargu sira, tula sai sasán sira husi tantu tama no sai ba rai-li'ur, mós bele ba rai-Dili. Servisu hamutuk hela, sira halo estudu viabilidade, la'ós kompleta ona, mas iha sasán balu presiza kontinua, tanba sira sei fokus hela, JICA sei fokus hela ba Cairabela. Iha biban hanesan, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, hateten katak, bainhira JICA hahú ezekuta investimentu iha Portu Iawau Kitahara Mahata, sei la iha afetasaun ba komunidade tanba estudu ne'ebé iha sei alarga liuhusi parte leste tasi nian. Ne'e ha'u sente katak ideia ke di'ak tebes, rekomendasaun ne'ebé de'it mak mai husi parte téknika husi Ministériu Transportes e Comunicações, ami sei simu, tanba hakarak dezenvolvimentu ne'e la'o lalais iha Oekusi, bainhira JICA bele mai halo investimentu iha ne'e. Portantu, ami abertu kompletamente ba proposta ne'ebé sei mai husi Ministériu Transportes e Comunicações. Tanba ne'e duni maka tenke halo alargamentu ba parte leste. Tanba ne'e la iha impaktu ba komunidade sira nian. Portantu, ha'u sente katak sei la iha impaktu komunidade nian. Entretantu, atu rekorda fali katak iha fulan Setembru tinan 2023, ekipa tékniku husi JICA hamutuk ho tékniku sira husi Diresaun Rejionál Infraestrutura halo ona estudu viabilidade no estudu idrográfika ba iha Portu Iawau Kitahara Mahata Oekusi.